Abo hwnkhe eko ang bo ah jaga no kam bo bai kam phunuk ridi hinwi ano dagwi o ang thangkha. Hwnkhe thangkha aro khailai tongo, hwnkhe je borok thangkha, thangkha hwnwi bono abole tamni beparwi bo ang bo saimanya, hwnkhe nwng abo sana se nangani hinwi bono thangwi hinika, hwnkhe o phone rok nahalaikha, hwnkhe kisa daga chopa wnglaikha, amsukno hwnkhe ang amsuk khai tei kubuini khai to nukya. Abo khai bajar seto khai khelai tongkha hinwi abo khai le ang khai nukya. Ang khai nukya ta aphuru khai kwrwi ang. Hwnkhe tei bono tei kaisa kok khna bono rape rok khai tongkha, rape rok khai khe rompher kha sama buso tei kubui. Bono. Abo. Abo bo ang khai nukya ta. Abo bo ang khai nukya. Ang khub khnaya ko tak si khnao ang abo. Ani rajniti khaidi, party khaidi, nwng jesa phano khailai tongdi. Ha, mutwi bainai borok no mutwi sama abo khai, abo kha ang bai kwrwi. Abo kha ang bai kwrwi biro, ang khai abo khai sai. Miya bo ang sawa bainai borok ta nahalai. Yagra o khai kwchak, debra o kuphur. Abo pojonto chwng saya bo, saya bo, bo da mutwi khai sil twi kha, na ta mung kha bo ang simiya, saya bichik, chil nang bo ang cha. Hingkai. Acha, buma khai do, buya nwng to nukjak. Nukjak. Buya. Daga chopa wng lai kha. Yak bai. Abo ta. Buku khai to buya. Daga chopa khai wng lai kha. Daga chopa khai wng lai kha. Ha? Ehe, ang dol bai kwrwi. Ang tamo kwrwi. Ang mutwi rajniti kha ang khaiya. Ani bwsa kwrwi. Ani bwsa haya. Ang aboni tension se paiya. Ang mutwi rajniti le khaiya. Ang no member ta ridi hima ba borok member ridi o. Ha? Mutini bagwi da no di. Ha? Tamo ba ani bwsa se sok Borok busuk mitha prochar kha khe nai di. Nwng sidin je ang aro nebo Bina Lakshmi no sabo. Chotmarani ko Sujiboni bihik no kam kiphilwi hona khaiya oro tongya sama sana. Nwng tam sa, nwng level no tam sawi ta kiphilwi hobaina nai tong. Tam no nwng kiri tong oro hinsa wano naruk tino ano. Naruk timi baire borok no khobor riwi mutwi khai ano opoman khai. Ang mutwi rajniti khaiya khai tam kha bang bai muse da kosok thwi thana. Ang khaiya mutwi rajniti bo khaiya. Nina kok thik ta ari. Ani bwsajwk song ni area o gotona ang kha oro tabuk bui to nwng no dayi hini mone khai tong le area ni bepar. Norong dayi. Ani bwsa, ani bwsa haya osuk khlaijak, ani bwsa o phachi chai thwijak. Aboni tension se ang paiya.